Kembali lagi di channel Manding Zero. Kali ini kita akan tutorial lagi ya, yaitu tutorialnya mendownload lagu dari YouTube terus menuju ke play musik. Sebelum itu, pastikan Anda sudah subscribe, like, komen, dan share. Ya pastinya subscribe ya guys, subscribe karena subscribe itu gratis. Kayak just no limit anjir. Nah, pertama buka YouTube, lalu cari musiknya ya guys, musik yang kalian ingin download dari Koploten. Setelah itu ada iklannya dulu guys. Bentar dulu, kita tonton iklannya. Lalu jeda, terus klik bagikan, terus klik salin link ya guys. Nah, sudah disalin, kita keluar, mencet Google, kita keluar lalu ke Google atau Chrome, sama aja. Kita ketik, bentar, kita ketik apa itu? YouTube MP3, terus pencet yang paling atas itu. Agak ngelag HP-nya, terlalu kencang. Terus kita tempel linknya yang tadi, terus pencet cari, tunggu, lalu klik download yang ada di atas itu. Nah, sudah mendownload itu guys, pencet restore. Nah, itu di atas itu. Nah, sudah mendownload, kita tunggu aja. Langsung ke Chrome, pijat titik 3 lalu download. Nah, itu kita tunggu aja. Yang itu di atas itu. Nah, sudah, kita putar aja. Nah, oh iya lupa, langsung kita cek ke musik, play musik. Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing. Anybody else who is rapping, I'm nasty. Ain't nobody able to catch me, they gasping. They cannot compare, they can't match me, I'm at half speed. I got your girl and she laughing and dancing, hanging on my butt, she asking to crash with me, smash with me, she nah, itu sudah ada, kita pencet. Rim. Joget. Tutorial di video ini cukup segitu saja ya guys, soalnya ini mudah, kalian pasti bisa. Sebelum habis, pastikan Anda sudah like, komen, subscribe, terus share. Oke, selamat, goodbye.